Halo teman-teman, kembali lagi di channel Mosamina. Sekarang kita akan unboxing mobil monster. Ini mobil monsternya, kita buka sekarang. Wow, bagus banget mobilnya. Ini teman-teman mobilnya. Nah sekarang kita ambil remote-nya. Wah, remote-nya tembok nih. Nah, kalau mau beli ada di Muntilan, ada di Shopee. Kalau di Muntilan di Tambahan cuman harganya 173.000. Nah, sekarang kita lihat yuk dalamnya apa enggak. Ada nih teman-teman, nih ada teman-teman. Nah, kalau remote-nya ini yang buat menggolong ya teman-teman. Kalau depan kanan, kalau belakang kiri. Nah, ini yang udah di sini. Ini baterai cas-casan. Ya udah ya teman-teman. Besok saya akan syuting lagi. Jangan lupa subscribe, like, komen. Bye bye.